Relatóriu Banku Sentrál Timor-Leste hatudu fundu petrolíferu iha trimestre datoluk tinan 2025 sa'e ba biliaun 18.95 dolar amerikanu. Banku Sentrál Timor-Leste publika nia relatóriu trimestrál ba períodu entre Jullu no Setembru, hatudu katak valór fundu petrolíferu sa'e ba biliaun 18.95 dolar amerikanu. Tuir Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, investimentu iha asaun no fa'an mina-rai mak sai hanesan fatór ne'ebé dudu kresimentu fundu ne'e nian. Reseitas ne'ebé ke ita hetan, ka osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás iha períodu fulan tolu, Jullu to'o Setembru, ne'e 6,37 milhões. Agora, husi parte seluk, ita-nia fundu mós hetan osan mai husi investimentu. Entaun, fontes ne'ebé ke fundu hetan, ou fontes reseitas ne'ebé ke fundu hetan husi investimentu, ka ita-nia balansu ne'ebé ke ita investe iha merkadu finanseiru, ne'e mai husi kategoria tolu. Ida maka ita bolu dehan kupon ka interest, ne'e bainhira ita investe iha títulu, ka hanesan prinsipál, títulu ne'e ita simplifika karik hanesan ema empresta ita-nia osan i depois selu ninia funan. Ida fali maka ita investe iha asoens, ita investe iha kompañia sira, i depois ida fali maka mudansa iha valór do bons ho títulu, ou bons ho asoens ne'ebé ke ita kaer. Nune'e, durante períodu trimestrál terseiru 2025 ninian, osan ne'ebé ke ita hetan husi funan, ka interest, ka kupon husi bons, no mós husi dividendu, ka osan ne'ebé ke ita hetan husi kompañia sira ne'ebé ke ita investe, sira halo lukru, sira fó osan mai ita, ne'e sira na'in-rua ne'e tau hamutuk iha trimestrál terseiru ne'e hamutuk 141,95 mil milhões, ne'e ka? Oh, deskulpa, milhões. Osan ne'ebé ke ita hetan husi dividendu, no mós ita hetan husi funan, ba investimentu ne'ebé ke ita halo iha bons no equity, ne'e hamutuk 141,95 milhões. Ne'e ba fulan tolu de'it, i depois, mudansa iha valór ba bons ka títulu ne'ebé ke ita kaer, no mós equity ne'ebé ke ita kaer, ninia mudansa iha ninia valór ne'e, durante períodu refere, ne'e mós sa'e ba 415,95 milhões. Tanba ida-ne'e maka reseitas ne'ebé ke ita hetan 6,75, ou 37 milhões, i depois osan ne'ebé ke ita hetan husi dividendu no funan hamutuk 141,95 milhões, no mós osan ne'ebé ke ita hetan husi mudansa iha valorizasaun husi bons equity hamutuk 415,97 milhões, nune'e kontribui ba balansu fundu mina-rai ne'e aumenta ba 18,95 mil milhões. Relatóriu subliña, dezde estabelesimentu fundu mina-rai, totál reseitas besik biliaun 25.27 dolar amerikanu, totál retornu husi investimentu iha merkadu finanseiru hamutuk biliaun 11.78, ho média retornu anuál pursentu 4.66, no totál levantamentu hodi finansia Orsamentu Jerál Estadu hamutuk biliaun 18.26 dolar amerikanu. Ekipa kobertura, GMN.